Velkomin í þáttinn, Kitty. Kæra þekkir. Takk fyrir að hafa mig. Gaman að fá þig í þáttinn. Segðu mér, hvað ertu búin að vera að brasa í þessu gigg-leysi? Nú ertu búin að vera tónlistamaður sem ert búin að gigga bara síðan og varst 12 ára gamall eða eitthvað. Það bara svona hitt og þetta. Maður tók svona tremma í því að æfa sig eitthvað. Síðan fekk maður fljótt leið á því og þá fór maður að glápa bara á Netflix og spila smá PlayStation og hlaup á fjöll og ég veit ekki hvað. Maður finnur sér alltaf eitthvað að gera, svo sem. En þetta búið að vera svolítið skrítið. Akkurat, og já, þú hefur nýtt tíman eitthvað í æfa og þú gafst nú út lag um daginn? Já, maður búin að vera svona alltaf eitthvað þó að maður sé vissulega alltaf latar og latar við að æfa sig. Þetta maður alltaf bara einhvern veginn á leiðin í vinnuna, þannig að maður kannski aldrei að gera neitt svona fókusera sem að gera maður betri spilara. Maður bara undirbúið sig fyrir næsta verkefni, oftast. Já, og hvað hérna, hvernig ef við förum svona tilbaka bara í upphafið af gítarleiknum þínum? Hvenær byrjar að spila á? Þetta hefst svona upp úr fermingu. Byrjar svona frekar seint með marga, en það svona minn fyrsta ramaskítar í fermingugjöf og fer þá að safna hári sem ég reyndar aðeins að byrja eftir á. En þá var náttúrulega gröndsið rosa vinsælt og auðvelt að vera gítarleikari. Og hafa áhuga á gítarleik vegna þess að það var svo mikil gítarmúsík í gangi. Og hérna, fyrir utan að hafa allt þetta svona 70s rock and roll sko aðgengilegt, að þá var svo mikil streymi af svona gítartengdum hljómsveitum, þú veist, með Nirvana, Pearl Jam, Alice in Chains, Soundgarden og allt þetta stöf sem að kom þá, Rage Against the Machine, þú veist, það var bara endalaust að efni sem að var, þú veist, bara í andlitinu á manni. Mjög gaman að þú veist vera ungur og ungur svampur að soga þetta allt saman inn. Og byrjaru að læra á gítarinn bara með að læra lög eða hvernig þróaðist þetta? Þetta var svona, ég fór náttúrulega í tónlistarskóla, ég bjó á Akranesi og er þaðan og hérna var að læra hjá honum Edda Lár og þetta var rosa mikið þannig að maður bara mætti bara oft í tíma til hans. Hann kom, var kannski með auðvitað einhverja námskrá og efni sem hann vildi náttúrulega kenna manni, en hann gaf mann alltaf þann kost að hérna að mæta bara með eitthvað lag og svo bara kenna manni það. Það var bara alveg gríðarlegu skóli að fara í gegn. Já, þú hefur nú verið heppin að hafa Edda Lár sem kennara svona frá byrjun. Já, alveg gríðarlega heppin, sko. Þannig að þess að hann algjörlega ítti mér yfir svona þennan þröskuld sem er oft einhver svona móða í hljóðfærileik, sko. Maður er oft bara svona að læra bara einhverja tónstiga og eitthvað og þú nærði einhvern veginn engri tengingu við það að þetta verði skemmtilegt, sko. Mér fannst ég einhvern veginn bara finnast þetta mjög skemmtilegt alveg leiðu ég fór í tíma til hans. Þannig að það var, já, mikil blessun, myndi ég segja, að upplega það svoleiðis. Akkurat, og þið farið strax í að pæla í tónstigum og einhverjum svona hlutum. Manstu hvað þið voruð að brasa? Já, það sko, máli var að hérna, Eddi þekkti til fjölskyldu minnar, þú náttúrulega lítið samfélag og ég man að hann hafði svona djammað með hérna sískinu mömmu og hann vissi alveg nákvæmlega hvað til í plötuskapnum heima. Það er bara hérna, ég ætla að kenna þér hennar blúskala hérna, farði svo heim og ég veita því til hérna þessa plötu hérna með Led Zeppelin, hlustaði bara lag númer 2 og spilaði skalan yfir það. Þannig bara gerðist þetta einhvern veginn, sko. Akkurat, og manstu eftir einhverju sérstöku úr æskunni sem að þú svona leitar alltaf í sem þú lærðir, eitthvað sem þú varst að bara ánægða með að hafa farið í strax? Já, bara allur Led Zeppelin katalógurinn eins og hann lagði sig. Já. Það er minn stæðsti gítakennari, sko, eða mesti gítakennari bara í minni bernsku. Það var að ráðist á allt þetta Led Zeppelin efni. Það er svo mikið svona,
hvað ég segja, svona mikil fundamentals í gangi þar. Þú veist, maður læri bara blueskalan út í eitt, þetta bara... hann bara að spila þetta nánast í hvað einasta lagi. En bara með mismunandi tilfinningu og það var svo auðvelt einhvern veginn að fara að skilja í rauninni, þú veist, bara, þú veist, hálsin og gítarnum, bara, þú veist, hvernig maður hérna kæmi þessum skala inn að hverju sinni, sko, og í hvaða tóntegundum og svo framlega, sko. Mikill skóli að læra það. Og læriðurðu þennan pentatóniska tónstiga bara upp hálsin og í öllum stöðum og tengið þetta saman eða hvernig nálgæðistu það? Já, sko til að byrja með þá auðvitað læriði maður þessar tvær hérna grunnstöður út frá djúpum E og síðan út frá djúpum A eða út frá A-streng. Þú veist, maður byrjaði þetta bara þar eins og flestir. Svo svona smá saman þá svona fer maður aðeins að fatta að það hann að bila á milli sem maður þarf aðeins að brúa, sko. Þú veist, maður byrja kannski ofta að fara bara, þú veist, úr A hérna. Bara hérna út frá fjórum böndum. Mm-hmm. Þannig að stekkum maður upp á 12. band og byrja þetta þar. Og það vantar alltaf þinn á milli. Og það komu þetta bara svolítið með svona... grúski og fykti. Það var aldrei neitt kennari sem að fór svona yfir það með mér að það þyrfti einhvern veginn að hérna, setja þann vinkil inn á. Að bæta þessari eyðu sem að myndast á milli þessar skala. Það er aldrei, mér finnst oft gleymast að kenna sko þetta sem gerist þarna á milli sko. Mm-hmm. Þannig að það fannst mér vera svona, já, góðu skóli líka. Akkurat. Og hérna, á þessum tíma, hvenær byrjar að hóa saman í hljómsveit og komast inn í svoleiðis pælingar sem eru auðvitað rosa mikilvægu þáttur af því að spila á rafmagnsgítar? Já, það gerist mjög fljótlega í kjölfarið að ég svona 15-16 ára þá strax byrjar allt þetta svona hljómsveita brölt og við erum svo heppnir nokkri strákarnir þarna jafnaldra mínir skólabræður að hafa aðgengi að bæði hérna tónmenntastofu sem að var með hljóðkerfi og hljóðfærum og hérna ensku kennarinn okkar var sem sagt tónmenntakennarinn okkar Flosi Einarsson sem að var hérna mikið í músík átti langan tónlistarferli í ballhjónsetum á sínu tíma og hann bara hleyft okkur hann inn og leið okkur að æfa eins og við vildum og þarna var ég hljónset með leikaranum, Hallgrím Ólesinni Halla Mello oft betur þetta sem Halla Mello mm-hmm. Þarna byrjuðum við svona, sem unglingar og vorum að æfa eitthvað og fengum að koma fram á svona einhverjum bæjarháttíðum og vera uppbytunar hljómsveitir. Akkurat. Mm-hmm. Já, mér veist þetta mikilvægt að, hérna, að tónlistaskólarnir og þessi sem að þessar stofnarnir sem hafa aðgang af æfingarafstöðu hafi semst, opið fyrir úlinga til þess að koma og æfa í. Algjörlega, það er gríðarlega mikilvægt og það skiptir ótrúlega miklu máli í öllum bæjarfélögum að eins og segja, þú veist, það er eitt að sitja heima hjá sér og æfa og æfa og æfa og hvað svo, þú veist, vegna þess að allan eins og ég líti á þetta og það sem að drífur mig áfram í því að vera hljóðfærileikari er þessi samvinna með öðru fólk, þú veist, ég hef engan áhuga að sitja einn eða vera trúbátur eða þú veist, spila einn með sjálfum en mér finnst bara, ég er persónulega ekki nóg skemmtilega til þess, það er svona bara þrýfst ég á öllum þessu félagskap og öllum þessum neistum sem að hérna, myndast oft á milli mismunandi spilara sem að maður spila með. Akkurat, það er mjög góð punktur. Og svo heldur áfram í bransanum, hvenær er breykið þitt? Hvenær færðu svona breykið? Breykið myndi segja að komið þegar ég er 19 ára,
þá var ég búin að vera í ballhjómsveit í næstum 2 ár eða svo. Einmitt með tónmenntakennaranum mínum og enskukennaranum mínum, hún Flosa Einarssyni. Við vorum í hljómsveit saman upp á Skaga, svona ballhjómsveit, típisku. Vorum að spila svolítið hérna í Reykjavík. Og hérna og það vildi svo skemmtilega til að hann faðir minn sér okkur spila einhvers staðar og leist ansi vel á hljómsveitina, fannst hún hafa eitthvað sánt og ég greinilega vera nógu fær til þess allan að bjóða mér það tækifæri að ganga til liðs við stjórnina. Og á þessum árum þá var ég að spila í hljómsveit, þarna upp á Akranesi, með honum Davíð Þór Jónssyni, hljómborðs undramanni. Spilaði bæði á hljómborð og saxafón, var jafnvígur og 2 hljóðfæri og við vorum saman sérst í hljómsveit og pappi sérst að býður okkur báðum að ganga til liðs við hljómsveitina. Og það var auðvitað bara tækifæri sem að var of gott til þess að sleppa verandi, þú veist, 19 ára gamall. Að fá þetta gríðilega tækifæri að, þú veist, að fara að spila með svona reyndu fólki og á þessum árum var náttúrulega Fúsi Óttars og Eiður Arnarsson í stjórninni. Já. Engir smá spilarar. Engir smá spilarar og þvílík forréttindi að fá að stökkva í rauninni inn í svona hljómsveit og rauninni að fara inn í, þú veist, allt annan level hvað var það bara spila getu og reynslu og aga og allt þar fram til götunum. Nákvæmlega. Og svo, já, eftir, og þú ert búin að vera náttúrulega í stjórninni bara síðan, þetta er nú orðin þó nokkur ár. Já, nokkur ár síðan. Þetta hefur verið svona með hlýjum, þetta, þú veist, ég alveg búin að starfandi upp okkur einasta ár og það hafa komið svona tímabila sem hafa verið einhverja mannabreytingar, ég hef ekki verið alveg öll árin, Frissi kom aftur inn í stjórnin alveg á einhverju tímabili, ég hef verið eitthvað svona 1,5-2 ár kannski sem að hljómsveitin var eitthvað að spila og Frissi spilaði með þeim. Mm-hmm. Þetta er svona meira minna búið að vera einhver já, þessi ekki komin einhver 20 ár núna. Já. Hvernig nálgastu þessa tónlist til dæmis með stjórninni sem þú spilar? Ég sé að þú drosta duglegur að taka þessar, allar þessar litlu línur og blanda þessu saman við hljómanna sem þú ert að gera á svona. Já, ég reyna að nálgast þetta bara af mikilli virðingu. Mér finnst þetta efni flott, þetta var vel spilað. Það var svona, það var vanda til verka í þessu poppi. Hvað sem fólki finnst þetta late 80s, mid 90s pop og þá var þetta gríðalega vandað og hérna og allir hljóðfaraleikarar sem komu náttúrulega að þessar hljómsveit á sínu tíma, forvera mínir ótrúlegir hljóðfaraleikarar það fyrir bara gegnum gítarleikarana þá eru að tala sko Hilmar Jens, Jón Elvar og Frissi Karls þetta er einhver smá gítarleikar sem að fengi að vera í stjórninni Akkurat, þetta er Og eins og því, allar þessar línur, meira þess að hjá Einari Braga, þú veist, ég hef alltaf lagt upp með það út af því að ég þurfti að kannski spila sumað þessum sólóum eða ekki verið kannski saxofónleikari í hljómsveitinni. Og þá hef ég bara reynt að spila sólóið bara nákvæmlega, eða eins nálætti og ég mögulega komist. Bara einfallega bara vegna sem ég fannst upprunalega sólóið bara það flott. Ég hef einhvern veginn ekkert við það að bæta. Nákvæmlega. Svo hefur nú verið í ýmsu öðru en stjórnar spilirinn. Hvað tekur við þegar þú ferði stjórnina og hvað er svona, hver eru næstu verkefni sem þú tekur að þér sem að? Sko fljótlega þá, það kom svona, við fórum að vinna eins með Björgvinni Halldórsson á tímabili, það var líka mikil skóli. Það var afskaplega skemmtilegt að fá að kynnast Björgvinni og fá að spila lögin hans og þar einhvern veginn setur maður í svona smá country gear. Allt efni hans er ofboðslega svona country skotið. Og hérna og að ferðast með honum á milli staða og þeysast landið, það var hlustað mikið af country. Og þá einhvern veginn fór maður svona aðeins að
breyta nálgun sinni og bara svona opna og vikka sjóndildarhingina sko. Og já og virðing mín fyrir countryspilurum náttúrulega bara jókst til muna vegna að segja, ég veit að ég mörgur sem fyrst þetta eitthvað korni sko, þú veist að eitthvað ég hef alltaf gaman að þessu Ég algjörlega saman að þar og bara sennilega margir af bestu gítarleikurum sem maður heyrir í eru í countryinu. Algjörlega. Þessar pedalstílínur og allt þetta stöf sem maður mennur að hermetti sko. Já og það sem að maður tekur eftir með countryspilaran er hvað allt er svo óbóðslega tært og kristalskýrt. Mm. Það er bara, þeir eru aldrei að fela sig á bakvið eins og maður gerir mest megn sem maður er alltaf að fela sig á bakvið einhverja bjögun og óvitræðu sound. Þeir eru oftast bara með freka litla bjögur, ef ekki bara alveg clean sound og þeir sretta svoleiðis í gegnum þetta. Algjörlega. Og það er hver einasta nota er bara algjörlega kristalskýr. Það er eitthvað sem að maður bara dáist af í þessum hljóðheimi countrysins. Sko. Hefur þið sest niður og stúterað country gítarleika einhverjum marki? Já, ég sko bæði það þegar við hérna fórum að vinna með Björgunni og nokkrum árum síðar þegar ég geng til liðs við hljómsveitina Klaufa sem er bara country hljómsveit þá hlustaði maður svolítið mikið á bara hérna þó maður hans að kafa svona ofan í einhver svona country leik og bara svona hvað gerir bara einföld blúsleik country leik vegna þess að maður getur rauninni spilað hérna sömu hlutina í rauninni þú veist, með mismunandi soundum eða breytt þú veist, fattar mig, þú veist Já, akkurat kom meira svona kvakka, eitthvað chicken pick aðna inn í þú veist og ég fór að hugsa, þú veist fór að pæla rosa mikið í þú svona bara breyta örlitlu í, sem sagt spilurinn á sömu hlutina en bara hvernig maður pikkar þá þá er allt innu komið bara allt annað sko. Akkurat og attitude þetta þú veist, attitude skiptir alveg gríðalegu máli í því bara hvernig hvað þú ætlar að segja á hljófærið sko. Maður getur spilað þú veist, sama hlutin þú veist, þrís að fjóru sinnum en alltaf með mismunandi attitude og það segir þér allt aðra hluti sko og það er líka einmitt þetta við þú veist hvort sem maður er rockari, blúsari eða countryspilari að í grunninn er maður alltaf að gera sama hlutin sko en attitude er bara og tilfinningin er bara önnur sko. Nákvæmlega akkurat og svo hérna svo, hvenær kynnistu Friðrik Ómari og þeir ævintýri öllu Friðrik Ómari kynnist ég, með minnið að það verið 2005 eða 6 og þá var ég búin að vera að vinna í svona sjóum sem voru haldin á Broadway. Gott ég hefum ekki bara unni fyrst saman einmitt í sjói sem að hann var að syngja í hjá hann Björgvinni. Og ég er að leysa af þar eitt skiptið og hérna, kynnist Friðriki þar og Ég man að ég fór svo fljótlega með honum eitthvað norður og spilaði einhverja tónleika í kirkju á Dalvík og síðan í kjölfara því þá man ég að það var ákveð að stofna þessa Eurovision hljómsveit, Eurobandið. Mm. Og það er ég held að það verið svona einu til tveimur árum áður en að þau svo sigra keppninni þetta heima og fara út. En það var ákveðið sem þetta hérna, búa bara til hljómsveit sem að myndi bara eingöngu spila Eurovision lög og væri þar að leiðandi kannski bara starfandi svona rétt um maður mánuð, sko, þegar keppnin er sem háværust, sko. En svona í kjölfara því að þá förum við að vinna mikið saman og hérna, ég fekk kannski að vera svona hans aðal gítarleikar í verkefnunum hans
þó að þeir hafa náttúrulega kannski vissulega verið fleiri, ég veit að hérna bæði Ómar og Pétur Valkar hafa hérna spilað talsvert fyrir hann í þessum sjóðum sko, þannig að en svona upp á síðkasti, svona síðustu 6-7 árin, þá ég, maður eingöngu búin að vera, eða ég myndi að segja kannski svona, vera hann svona first choice. Mm-hmm. Já, og svo þú ert búin að vera í meðanumýrinni í þessum vexti, það er náttúrulega gjörbreyst bara hvernig menn setja upp svona sýningar bara eftir að þetta rigdæmi kom. Algjörlega, og það var óbúslega skemmtileg breyting þegar hérna með tilkomu þessara tónleikahúsa sem að koma að bransinn breytti svolítið einmitt að þessu leiti að allur level hann fór svona á næsta stig sko. Menn hættu einhvern veginn að nálgast þetta bara sem einhverjar ásatíður og bæjarskemmtanir þetta fólk var komið til að sjá flotta tónleika og það var og þar leiðandi var hægt að sko gera raunni hvað sem er og einmitt, þú veist íta viðmiðinu aðeins upp sko. Hvernig nálgastu svona sýningu? Hvað hugsar um þegar þú undirbyrðið fyrir svona sjó? Þeir svolítið eftir auðvitað verkefninu, þetta er búið að vera svona ég náttúrulega að taka þátt í alveg gríðalegu magni af, hvað hefur kallað þetta, svona tribute tónleikum. Ég var þetta grínast við félagi minn að veri gaman að taka það saman hvað þetta orðið mikið, sko, maður einhvern veginn pælar ekkert í þessu, sko, þetta fyrir að telja á 1000 lög. Já. Sem að maður hefur, þú veist, lært utanbókar úr öllum mismunandi tónlistastílum og en ég reyni alltaf bara að ég veit ekki hvernig maður þetta sést þetta að reyna að útskýra þetta ég reyni alltaf að nálgast tónlistina fyrir það sem hún nákvæmlega það sem hún er ég reyni ekki að setja neitt af sjálfu mér inn í verkefnið heldur reyni ég bara að kópera ég reyna að kópa allar nú að þess að gítarleikarinn sem að spilar þetta efni upprunlega sem ég á að vera herma eftir ég reyna bara að kópa það að bestu getu og reyna að setja bara svona réttustu orkuna inn í hvert verkefni ég teki þátt í Foo Fighters heiðustónungum Led Zeppelin heiðustónungum Queen heiðust, eða Freddie Mercury heiðustónungum vil heiðustónungum þannig að maður þarf einhvern veginn svona alveg að skipta gír alveg eftir því sem að sem sagt, energilevelin krefst að mann sko. Og það er líka hérna, mjög mikilvægt að hugsa þetta myndi ég segja þannig sko, að hérna að ef maður er til dæmis að fara að spila bara veist, eitthvað sem bara veist, að fara að spila Guns N' Roses lög þá þarftu bara algjörlega að setja svona slís inn í þinn gítarleik, sko. Þú veist, eða þú veist, þú verður að svona, verða svolítið skítugur í og jafnvel svona ónákvæmur. Ónákvæmur en þú ert kannski vanalega. Ok. Það er svo mikið af hérna þessari tónlist eðlennar er svo rough það er svo rough around the edges eins og þeir myndi segja það núti að þá þýðir ekkert að koma að vera svona hámentaður einhver hérna pop og jazz gítarleikar og allas nálgast að þannig að þá einhvern veginn svo orka mun alltaf skila sér í gegn fólki út í sal mun alltaf finna sko að þetta er ekki alveg ain't quite there, þetta er ekki alveg þarna sko. Akkurat, ég skil þig. Þú notar bara pentatóniska tónstigann og ekkert kjaftaði. Ekkert altert neitt. Sko, í rauninni. Maður kannski notar altert ef maður má það. Þú veist, maður er kannski ekkert að fara að taka hérna. Þú veist, nei.
ég myndi ekki fara þangað. Og mér myndi bregða sjálfum að ég myndi heyra einhvern gæja að taka þetta, ekki nema væri bara einhver vörtu og svo spilar og myndi algjörlega bara, þú veist, svetta yfir fingraborðu og gera eitthvað sem að ég bara, þú veist, eins og ég segi, væri bara svona nánast orðið eins og sirkusættriði, sko. Akkurat. Ef að menn orðið það góðir, þá hefði ofta alveg gaman aðeins fyrir að menn fara svolítið út fyrir boxið, en ég vil oft að, hérna, ég vil oft heyra svona þessa nálgun svona, að menn spila þetta, þú veist, ef við erum í þessum cover heimi, þú veist, og tributa stöfi, að við séum að nálgast þetta bara svolítið af því sem það er, þú veist, við erum að spila þetta fyrir fólki sem eru að koma að hlusta á okkur, það er að fara að hlusta bara á þetta flutt nákvæmlega eins og þetta var gert. Ég lít alltaf á þannig, það eru kannski einhverju sem hafa aðra skoðan á því, en ég gera það þannig, Mér finnst það svona heiðarleg nálgun fyrir þann sem maður er að borga sinna á þetta. Ég er kannski einfalt að sinna á þessu. Já, það er mikið til í þessu. Ég held að þetta hljóta að vera nálgunin. Ef þú ætlar að vera með tribute tónleika, þá sýnir þú fólki það sem að bjóst við að heyra í rauninni. Algjörlega, ég hef lagt allan að mikið upp úr því að spila þú veist, þessi sóló bara nákvæmlega eins og þau eru eða svona 90% allan eins og þau eru þú veist, maður getur þetta aldrei gert nákvæmlega eins vegna þess að maður er ekki að gera þetta í gegnum fingur upprunalega gítarleikarans en maður getur gert þetta ansi nálætti bara með að eltast við sem sagt soundinn og reyna að hérna, vera með græjurna sem eru svipaðar til þess að geta framkvæmt þessi sound, sko. Og ég man sérstaklega eftir því þegar við, hérna, þegar Friðrik Ómar var með YouTube, hérna, tribute-sýningu. Þá lagði ég alveg brjálaslega mikla, hérna, mikil metnaði að vera með soundin sem réttust og var með tvo voxmagnara, TC delay og ping-pong og allan að pakka til þess að reyna að fá þetta sound bara sem næst YouTube soundinu sko. Og það var æðislega gaman sko. Akkurat eins og þú segir, þú ert búin að taka þátt í ótrúlegum fjöldasýninga og mjög fjölbreyttara sýninga já, já, já. En hvernig myndirðu skilgreina sjálfa þeim sem gítarleikara? Það er góð spurning ég finnst ég bara að vera óttalega hermi kráka sko. Það sé ekki bara minn svona Persónulega finnst mér að vera bara minn svona stæðsti styrkur sem hljóðanleikari. Þannig að ég veit ekki hvað, það eru kannski einhverju aðri sem að hafa einhverju að sýna á því en kannski er það bara svona vottur um eitthvað svona identity crisis sjálf mér, ég veit ekki. En maður er bara búin að vera svo lengi að spila lög annara, að það er kannski líka bara hérna, partur aðeim, manni finnst maður bara að vera svona hermi kráka. Mm-hmm. En þú veist, maður fær samt ráningarnar, þannig að, þú veist. Já, maður heyrir alveg þegar þú spilar, ég meina það er ekki þannig að, þú veist, þó að þú sért að spila eitthvað cover, þá heyrir maður alveg þegar Kitty Gretas er að spila coverið. Já. Þú veist, þú veit ekki það góð hermi kráka og þú hverfir alveg. Nei, það er þá gott að heyra það. En það er erfitt fyrir mann að þú veist, svona setja einhver dóm á mann sjálfan. Er það ekki yfirleitt þannig að manni finnst maður aldrei vera nógu góður eða alltaf einhver annar betri og þú veist, maður alltaf einhverju svona að miða sig við eitthvað annað betra eða þó það sé, svo getur vel verið að það sé, þú veist, það er bara manns eigin sýn á það, sko. Svo eru kannski einhverjir hérna úti sem að finnst mann algjörlega brjála þesslega góður en maður sér það aldrei sjálfur. Nei. Það er svona, þetta er bara eitthvað sem að, þú veist, allir sem að koma nálægt einhvers konar tónleikasköpun eða listsköpun er að díla við. Það er þetta svona minnimáttakend gegnast sjálfur sér. Já, og örglega bara nauðsynlegur hlutur til þess að halda áfram að bæta sig.
Algjörlega, það svona jákvæðasta við að hérna, myndi ég segja, þú veist, þegar maður að skoða aðra hljóðfæraleikara og að reyna að sjá hvað þeir gera svo vel. Og ég hef einhvern veginn aldrei reynt að hérna, setja mig í einhverja keppni við kollega mína. Ég reyni eftir alltaf bara að sjá bara hvað þið hinir gerir betur en ég. Og svona, þú veist, og ég dáist að því, sko. Mér finnst það alltaf vera svona eitthvað sem allir ætti að hérna, að svona, þú veist, tennja sér. Að getum að það aldrei verið einhver, við getum aldrei verið í keppni, sko. Akkurat. Rafa að reyna að grípa þessi element sem að, þú veist, hinir hafa umfram okkur og reyna þá frekar að hérna, nýta það og setja það í okkar eigin spilastíl, sko. En hver uppáhalds stíllinn þinn að spila? Hvar myndurðu setja þig sem gítarleikari í stíllega séð? Country gítarleikari? Nei, ég get ekki. Ég held ég sé bara í grunninn einhvers konar pop og rock gítarleikari. Ég held að verði ekkert mikið dýpra en það. Nei. Skilji. En jazz hefur eitthvað stúterað jazzin, hefur eitthvað farið svona fókuserað í það? Nei, ég bara því miður ekkert farið út í það. Það svona ekki að neinu ráði, sko. Það maður náttúrulega neyðist til þess að spila og fara í gegnum þessa hljóma, í gegnum, þú veist, öll þessi jólaverkefni sem maður tekur að sér og það alltaf í öllum þessum verkefnum einhver vottur af jazzi og það ekkert hjá því komist þar leiðandi að þurfa að tækla það einhver ráði en að geta spilað með einhverju svona fluidity, þú veist, einhverju svona já, með einhverju flæði og yfirsýn ég myndi, nei, ég er nefnilega ekki alveg þar það bara með nakkilega sér hæll Já, þegar þú spilar yfir, að því við erum nú að tala jazz og svona kannski aðeins hljóma og svo leiðis, þegar þú ert að spila sóló yfir hljómagang sem kannski aðeins flóknari en aðrir, hvernig nálgastu það? Hugsar þetta út frá tónstiga og versus hljómi eða hvernig hugsar þú svo leiðis nálgun? Já, ég reyna að hugsa þetta bara svolítið út frá hérna ég reyna að hugsa þetta svolítið út frá náttúrulega bara hljómunum sem er að eiga sér stað og gott dæmi, þú veist, fyrir einhvern sem að myndi vilja fara í gegnum eitthvað lag sem er svona hljóma mikið gott dæmi það væri kannski lagi eins og ég kominn heim lagi sem að allir eru komin með leið á okay. lag sem er hljóma mikið og það er að gera mikið í þessu lagi svona jazzy sko. Þetta fara í mikið 2-5, mikið altert. Já, ég myndi segja við alla bara að spila það lag. Það kennir manni ágætlega svona, þú veist, að utilize það í svona þessu 2-5 elementi sem er svona það sem að, svona, myndi segja svona grunnurinn í því að læra eitthvað svona jazzy.
að hérna að þá væri ég komin heim algjörlega svona lag sem að væri hægt að svona djöflast eitthvað aðeins yfir og hérna og fara yfir mismunandi tónskala. Þú kannski lækkaði aðeins hérna myndavélina og lokaði að sjá gítarinn aðeins og þá tekur einhverja smá pælingu á þessu. Sá, hvernig er þetta? Þetta er bara í D, þá myndi ég bara fara í. Þarna kannski, þú veist, hleypum maður á milli þess að hérna spila bara dúrskala sem að væri auðvitað alveg hægt að gera kannski yfir allt lagið. En það væri líka alveg hægt að fara sko í það að eltast við alla hljómana. Og þegar maður er kannski farin að fá aðeins meiri yfir sinni yfir hljófæri, þá er mjög gaman að reyna að tekla það þannig. Þá fer maður að fá kannski svona þetta jazz sound. Og ég mjög titla mig sem einhver jazzspilara. Já, þetta hljómaði nú skrampi vel. Þú varst að nota svolítið ákveðna pælingu yfir þetta 2-5. Sem hún varst að gera þarna, hún varst að nota eitthvað svona alter tónstefarhæki. Jú. Yfir fymta hljóminn. Já. Mér finnst gaman að nota annarkvort, eða ég leitast voða mikið í... Ef við erum að taka... Það er náttúrulega hægt að taka bara pjúra sjöundar. En mest er ég kannski að leitast við að taka einhvern svona altert. Þetta gerir trikkið. Þetta er, já, ég myndi segja bara... Já, ég myndi segja við alla bara að lærið altertskala að hérna þar væri kannski svona upp á að spila fimmtasætis hérna hljóminn og bara setja altert þar þá strax færðu eitthvað svona sem að ég myndi segja sé svona pínu jazzy sko. Svona setur þið, tekur þið aðeins frá bara einhver svona hefðböndnu einhverju bara svona blues pop rock spilaformi sko. Og ég veit ekki það reyfir aðeins við hérna pælingunni nákvæmlega. Áttu þér eitthvað uppáhaldslikk? Einhver lína sem þú leitar mikið í því þegar þú ert að spila? Kansi erfitt að hérna svara þessu. Það er hérna Nei, ég veit ekki hvort ég geti sagt að maður eigi kannski eitthvað uppáhaldsleik er ekki yfirleitt svona að maður byrjar að teygja inn á fimmund. Er það ekki mjög algengt?
bara þú veist maður að kannski voða auðvelt einhvern veginn svona að byrja á það að stíga inn í sóloðu þar Akkurat Hvert maður fer svo út frá því það oft bara svona það kannski helst svolítið í hendur við helst kannski svolítið í hendur við bara bara hvað að fara að gerast í tilteknu lagi sko. Þannig að ég veit eiginlega ekki hvernig ég leitist nú yfirleitt bara í grunntón fimmund ef ég að fara að starta einhverju sólói síðan ferða bara með mig eitthvað svona út frá því sem að gerist í laginu svona í heilsinni sko. Þannig að ég ekkert eitthvað svona go to lick auðvitað kannski blanda maður þeim einhverstaðar svo inn í á leiðinni en það svona maður grípur það svona úr líka hérna orðaforðanum svona bara along the way Nákvæmlega Ertu eitthvað að semja? Það kemur alveg fyrir, já ég svona síðasta árið hef ég alveg verið að semja svona 3-4 lög kannski ég nú ekkert mikið duglegar en það Nei. Og þá það nú yfirleitt líka bara einhver svona einhver einföld poplög Já. Það eitthvað sem þú vilt langar að gera meira af? Sóloplát á leiðinni? Nei, ég myndi nú ekki segja það. Maður fer svona svo þetta út við vorum að tala áðan í svona varandi hver mann spila stíll og hver, sem maður í rauninni stígur svolítið inn á það, þá spurningu þetta hver maður sem músikant ég hef oft verið að pæla í því sko, því að ég svaraði kannski alveg heiðarlega á þannig ég er svona pop og rock spilari og allt sem ég hef samið hefur verið opbúslega mikið bara pop og mér finnst alveg gaman að semja pop mér finnst það bara vera svona það svona kannski það bara vegna þess að það auðvelt eða kannski það bara vegna þess að það eitthvað svona sem að bara stendur manni nærri sko. Það er bara það sem að maður í eðli sínu sko. Ég ætla ekkert að reyna að setja með einhvern hærri stall að ég þurf að semja einhverja háflegari tónlist þegar það sem að kemur frá mér ef það gerist óbúslega poppi að þá bara það bara það sem ég og ég bara stendur fæll með því Algjörlega Hvernig nálgastu æfingar á gítarinn? Það misjafnt sko svona í seinni tíð þá hefur alltaf verið minna og minna sem að svona kannski svona kveikir í mér þú veist eitthvað svona varandi það að setja það inn í minn spilastíl vegna þess að yfirleitt er ég tekið einhver svona æfingar þá hugsa ég alltaf bara hvernig nýtist þetta mér kannski galli að maður hugsi það alltaf þannig en ég hugsa oft bara svona ef maður fara að spila eitthvað svona sem að myndi flokkast við pattern eða eitthvað svoleiðis að þá hugsa ég alltaf bara hvar geti svona setti þetta inn í minn svona spilastíl og líka orðaforða og er þetta svona og stundum heyrir maður kannski einhvern gítarleikar spil eitthvað sem æðislega flott og maður hugsa bara en þetta oflókið fyrir mig og ég kæmis aldrei fyrir í einu sem ég geri ég hugsa voða mikið þannig ég veit að það var hlutina svona einfalda og þeir þurfa að henta mér og minni getu þannig að En varandi svona almennar æfingar, maður grípur kannski alltaf bara í sömu hlutina, upphutunaræfingar og maður spila bara skala fram og tilbaka. Þú veist,
ég gríp voða mikið í bara ef ég að hita mig upp bara sem dæmi að spila bara blúskalan eða dúrskala eða eitthvað sem að hreyfi kannski sem flesta putta og reyna að hérna gera mismunandi þess að pattern á ef ég að spila bara blúskala og svo fer ég í og svo framvegis og svo gæti ég gert sko stundum ég bara að spila single note eitthvað bara þanga til að ég hitna hér já og þannig að nálgun mín á æfingar, ég veit ekki, þú veist, margir kollega mínir eru koma með alveg gríðalega óvart með hvað liggja mikið yfir svona að mér finnst skrýtnum æfingum en ég veit ekki, ég held þessu mjög einföldu sko. Akkurat, svo þú æfir því rauninni bara fyrir semst, á því sem þú getur notað? Já, ég sko mér finnst rosalega hérna það var eitthvað sem ég ákvað bara mjög snemma að þú veist alls konar svona tækni hlutir að vera að tappa þú veist getur alveg verið gaman að læra eitthvað þú veist einna klassísk tapsólo þú veist að læra þetta en Þetta, ég sko lofa þér þetta nýtist þér aldrei þegar þú þarft að spila einhverstaðar. Ekki nema þú bara náir að mastera þessa tæknu og bara verða, þú veist, að orðaforðin í tappi verði alveg sko, jafn svona fluid og svona, þeim svona pikkstíl að öðru leiti þá munið þetta ekkert nýtast þeim eitt. Sko. Þetta er svo margt í svona tækni elementunum sem að maður hugsa bara sem ég hugsa bara hvenær ég að fara að gera þetta og hver að fara að nenna að hlusta á þetta sko, þú veist. Ég hugsa hlutina svo einfalt það kannski bara vegna þess að ég hef áhuga á svona einfaldari spilastíl ég veit ekki hvað það segi ég og síðan minn uppáhaldsgítarleikari Guthrie Govan sko þetta er algjör hérna þversögn í raunum verið en það samt eins og með gæði eins og hann sem að spilar oft alveg ofboðslega hratt en hann að gera oft mjög einfalda hluti en hann bara gerir það ofboðslega hratt það getur gert það ofboðslega hratt en þegar maður fer að brjóta það niður þá hann að spila ekkert ofboðslega mikið út fyrir boxið sko. Og það það sem að ég á kannski erfiðast með að tengjast út og varst að spyrja mig út í djass og svo þess að leið og djassin fer of mikið út fyrir boxið þá ég bara eins og hreindýr í háljósum ég hætti alveg að skilja sko. Já, já, akkurat það kannski pop og rock pjesin í mér sem að svona þú veist ég kannski bara ofið einfaldið fyrir það sko. En þetta líka það sem svo frábært við tónlistina þú kemst allstað fyrir algjörlega og getur verið bara blúskítileikari eða veist, það er nóg pláss fyrir alla algjörlega og hérna gítileikari sem að þú veist hafa í rauninni einfaldan orðaforða og jafnvel fá lik gott dæmi bara mjög gott dæmi eru gæjar bara eins og B.B. King eða Stevie Vaughan sem að hafa það samt að þeir segja óbúslega mikið með fáum leikum sko og fáum nótum og raunni miklu miklu meira heldur en margir gæjar allan fyrir mig bara veist, ef ég hlusta á Yngvi Malmsteen hann segir mér ekkert veist, hann getur sredda yfir allan gítarinn og ég drefstu leðendum sko
meðan að gæi sem að spila lítið, þú veist, bara og lætur þess að fáu nótu skipta einhverju máli, það oft bara það miklu erfiðara mér finnst miklu erfiðara að spila einhverja nótu þú veist að setja einhverja tilfinningu í hlutina versus að flestir munu tengja við hitt fyrir spilamennskuna heldur eins og þá sitni sko. Mm-hmm. og sérstaklega áhverjendunir Akkurat Í þáttunum hef ég nú yfirleitt ekki verið að spyrja hljómfærin sem menn eru með en segðu okkur að svara þessum gítar sem þú komin með núna Sjá Er þetta orðin aðal gítariðin eða ekki bara núna? Þetta aðal gítari minn í dag Ég gaf sjálfur mér þennan í ammæliskjöfi fyrra Þetta Shure Modern Rosa mikið bara svona hvað ég segja kjöt og kartöflur gítar, tveir hambökkurar Fireway Switch Vest Coil Split Allur noiseless hérna, stainless steel bönd 24 bönd Það bara svona gítar sem að, þú veist, ég get gert allan fjandan á. Það bara eitthvað við að því snertan. Þú veist hvernig þetta að þú stundum tekur maður eitthvað hljóðfæri og þá að vera rosalega fancy, sko. Og þú prófar það og það bara, það eitthvað svona tilfinningu, bara þetta gerir ekkit fyrir þig. Svo eru bara sumir gítara sem að bara, Veist, þeir bara hérna, svara öllu sem þú gerir á hann. Þetta einn af þessum gíturum sem ég hef prófað í gegnum minn feril og ég ákvað bara já, ég skellir mig bara þetta. Þetta eitthvað sem ég mun nota næsta orð. Hvort sem ég mun svo fá leið á þessu hljóðfæri og fara yfir í eitthvað annað. Ég hef aldrei einhvern veginn ég hef nefnilega aldrei einhvern veginn svona bundist neinu hljóðfæri einhverju svona einhverju tilfinningaböndum búin að eiga fullt að gíturum þetta annar surinn sem að ég hef átt hinn var svona 90s gítar með Floyd Rose með serialnúmerinu 17 ok ég let hann fara þegar Floyd Rose þótti ekki flott fyrir mjög lítinn pening Og hérna, en ég hef einhvern veginn aldrei svona verið minnina eftirsjá eftir neinum gítar. Nei. Og ég nenni ekki að safna gíturum heldur. Ég svona finn það með sjálfum að ég leitast alltaf í bara besta gítarinn sem ég með heima hjá mér. Og ég nota hann þar leiðandi bara nær engu. Ég held ég eigi núna, ég á þrjárammaskítara. Þeir eru allir mjög svipaðir í uppsetningu. Og ég nenni ekki eiga mikið fleiri gítar en það. Það er svolítið mikið mála að hérna, eiga mikið að hljóðfærum. Og kannski þekkir það sjálfur. Að þarf að hugsa aðeins þetta allt saman. Akkurat. Við búum náttúrulega við svona loftslag sem rópaslega þurft og þessar spýtur eiga til að þáttmallar og böndin fara að standa út og ég nenni bara eiga einn kassagítar, maður þarf að hugsa þau, þetta kassagítar eins og smáböld eða potaplöndu Já, akkurat Maður þarf alltaf að vera að vökva þetta og þannig að þetta svona svolítið meirin að segja að hérna, vera með fullt af hljóðfærum og hérna Þar lendi hef ég bara haldið mig við svona eitthvað svona eitt go-to hljóðfæri sem að ég bara sem bara mitt svona aðal verkfæri. Svo sem bara eins og þú nálgast spilamennskuna, þú átt bara það sem þú ert að nota.
Algjörlega og ég reyni bara að hérna eins og varðandi magnar og svoleiðis, ég bara, ég held mér yfirleitt mjög lengi bara við sama gírin, þó maður svona, þú veist, auðvitað próímislegt á, á leiðinni og þú veist, líka tíðarandarnir breytast, þú veist, eitthvað fer að vera meira kúl en annað og græjurnar vera betri eða þú veist, það kemur eitthvað nýtt og flottara maður prófar þetta, en ég held mér samt yfirleitt bara eins og í dag, ég búin nokkuð með búin að finna svona mín sound og, og svona þau verðast virka í flest sem ég verið að gera ég var allan að heyri kollega mín að sjálfan kvarta undan því sem að ég seti inn í tónlistana soundlega sér, þannig að það hlýtur þá að vera virka Vona ég. eitthvað svona, nú á ég heldur tvær spurningar eftir handa þér. Já. Eitthvað varandi sound sem þú getur gefið okkur tips um? Eitthvað varandi sound? Já. Soundið byrjar auðvitað bara hér. Það byrjar auðvitað bara, þú veist, hérna, með samvinnu þess að tækja handa, sko. Það bara svoleiðis. Þannig að á meðan að maður ekki og meðan að maður einhvern veginn ekki komið með það, sound og time, að þá mun aldrei skipta henni sérstöku máli hvaða græjur úr það nota. Það, já, ég myndi þarlega að segja bara, þú veist, þú æfir þið bara á gítarinn, sem sagt, ekki plöggum í magnar og ert bara, þú veist, að vinna í skölunum og likkunum og, og, og hérna, og hljómunum og reyna bara, þú veist, að fá fá gott sound þar að, þú veist, og balans að þú veist, touch að hérna það það sem að mun svo skila sér áfram í þú veist, öllu öllum gírnum sem að þú bætir svo við að þú veist, mögnurum og ódra petulum og distortion sound og allt, allt þessu dótar í, sko þannig að ég myndi þá byrja að segja, þú veist, þetta þetta bara eins og gamla gamla mýta, þetta bara byrjar bara allt í fingrunum maður, sko. Og svo hefur náttúrulega hver og einn þetta sinn bara preference svona og ég ætla ekki að fara að titla mig sem einhvern sérfræðing sem einhverju soundi vegna þess að það margt sem að ég geri sem að er örgulega mörgum fyrst aðeinsla korni. Ég nota rosa mikið kóruspetal, mörgum fyrst algjör viðbjóður, ég nota svo mikið. Þannig að svo eru gæjar sem eru auðvitað bara í fingrarokki og nota mikið distortion, mér finnst það oft ekki vera málið, þú veist, fattir mig, þú veist, það svona, það hafa allir sína svona preferensa og auðvitað spila stíla líka. En ég myndi alltaf segja bara, þú veist, þetta bara byrjar hér og meðan að þú, sko, meðan að hérna, hljófara eða skítarleikarinn leggur áherslu á að fá soundið bara að byrja að fá soundið bara úr gítarnum, sem sagt, akústískum, að þá verður restin svo mikið barnaleikur að finna útur, sko, þú veist, að þetta, hérna, öll dýnamingin byrjar bara í akústikinni. Hvað skilgreinir góðan gítarleikara og hvernig hefur eitthvað ráð það að komast inn í bransan og halda sér í bransan? Stórar lokaspurningar. Já. Skemmtilegt sko að hugsa til þess að Seinni spurningin þín, ég man að eitt kollegi okkar sem að þú ert mjög nýlega búin að taka viðtal við, hann spurði mig að þessu fyrir nokkrum árum síðan og mér þetta alveg afskaplega minnistætt að ég fekk þessa spurningu frá hann. Þá var hann bara ungur og augljóslega mjög svona metnaðfullur gagnvart því að þú veist koma sér inn í bransan. Hann sagði, þú veist, ertu með einhver ráð, þú veist, bara hvað gerum maður til þess að, þú veist, fá þessi gigg og hérna, og koma sér inn í þetta. Og ég sagði bara,
taktu bara öll gigi sem þið býðst. Spilaði bara út allt. Það mun skila sig. Það eina sem ég get bent þér á. Og hann að verða bara eitt svona eftirsóttasti gítarleikari þjóðarinnar í dag. Mér fannst það afskaplega skemmtilegt að hugsa tilbaka til þess að, að hann gerði bara nákvæmlega þetta. Ég ætla ekki að eigna mér það að eigna mér neitt að árangrunum hans en hann fór allan eftir þessum ráðum ég myndi alltaf segja þetta við alla sko að hérna að þetta snýst bara að spila bara við öll tækifæri og taka öllum þessum verkefnum sem að maður býðst og vegna þess að þau hafa öll svona mismunandi áskoranir og að fjölbreytileikin líka sem að þú veist svo mikill skóli fyrir mann að þú veist maður titla sig oft bara sem einhvern rockara síðan það maður alltaf að spila bara jólalög, fattur mig eða þú veist allt í þetta að spila, vera undirleikar á kassagítar í brúðkaupi eða eitthvað, þú veist allt þetta mun algjörlega svona, þetta tekur alltaf úr svona þessum þægindarama sem að maður býr sér til þegar maður bara einn heima að æfa sig og æfa sig eftir þú veist, með því sem að manni finnst skemmtilegast að spila hvort sem það einhver rock tónlist eða eitthvað allt í það maður algjörlega stökkva út úr því Það er það sem að gera mann að betri hljófara leikara, myndi ég segja. Hvað gerir mann að góðum gítarleikara? Hvað gerir góðan gítarleikara? Ég myndi segja að það sé bara time. Og ef að menni ekki með gott time, þá, þú veist, þá er bara alveg saman hversu mikill sreddar þú ert ef að tæmi ekki gott að þá skiptir það engum máli þannig að þú veist ég myndi segja bara þú veist gerðu bara minna og hafa það í tæmi og númer tvö myndi segja bara hversu auðvelt að vinna með þér og ég veit að ég í gegnum tíðina þá hef ég ekkert verið svo auðveldasti í þessum bransa og það eitthvað sem allir ætti að taka svona sem taka í svona sjálfasi í svona ákveðna sjálfskoðun reglulega bara þetta kollegarnir mínir eða þetta ég sem að búa til þú veist ef að koma upp sem sagt ágreiningsmál eða fólk missa erfitt á æfingum eða þú veist það svona einhver rígur innan hljómsveit eða eitthvað svoleiðis þá verður maður alltaf að staldra við og spyrja sig þetta þeir eða þetta ég og skoða bara hvað kannski þetta bara ég og bara breyta sjálfu sér og öllu svona viðmóti að það mjög mikilvægt og þeir mun allir segja það erlendis að það, þú veist, bara þú veist, session gítarleikararnir og hljófarleikararnir segja þetta allir úti að bara, it doesn't matter what you play, sko þetta bara, do they like you or not, sko þú veist, það gríðarlega mikilvægt að það sé þægilegt að vinna með fólki bara eins og þú þekki sjálfur að það á endanu þá ferð að vinna bara með fólkinu sem líður best með og ég endur tek ég hef alveg verið erfiður í gegnum tíðina og veit það alveg að hérna, það ekki öllu sem finnst gott að vinna með mér en kannski lánsamir að hafa þú veist fengið að vinna með þessu fólki sem ég hef starfað með í gegnum tíðina og það allan að umber mína galla en fílar kannski minn persónuleika sem að svona jákvæðar hliðar mínar líka. Þannig að time og persónuleiki skipta miklu máli. Glæsilegt, Kitti, þakka þér kærlega fyrir spjallið. Mín var ánægð, bara gaman að fá að vera í þessum þætti með þér.